أكبر الله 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 أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين Hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan kaum muslimat, jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena Allah telah memberikan kemampuan kepada kita sekalian. Allah telah memberikan kekuatan kepada kita sekalian untuk melaksanakan ibadah puasa selama 1 bulan penuh, melaksanakan ibadah sholat tarawih selama 1 bulan penuh. Dan alhamdulillah pagi hari ini kita juga bersama-sama diberikan karunia oleh Allah untuk bisa dan mampu melaksanakan sholat Idul Fitri berjamaah, dengan harapan tentu mudah-mudahan semua dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita seperti bayi yang baru dilahirkan tanpa noda dan dosa sedikit pun. Hadirin kaum muslimin, jamaah Idul Fitri rahimakumullah. Sebagai manusia, sebagai hamba Allah, tentu kita mendambakan menjadi hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadi hamba yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, yang pada akhirnya kita akan mendapatkan kenikmatan dari Allah. Kita akan memperoleh surganya Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal ini Allah memberikan beberapa contoh kepada kita sekalian.
Bagaimana kita menjadi hamba yang dicintai oleh Allah? Bagaimana menjadi hamba yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Allah memberikan contoh kepada kita sekalian. Inna Allah astafa Adam wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran 'alal alamin. 4 hamba Allah yang dicontohkan kepada kita sekalian. Nabiullah Adam alaihi salatu wassalam, Nabiullah Nuh alaihi salatu wassalam, keluarga Nabi Ibrahim alaihi wassalam, dan keluarga dari Imran. 4 macam hamba Allah ini dengan kelebihan dan keunggulan masing-masing, sehingga beliau-beliau ini dicintai dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabiullah Adam alaihi salatu wassalam, mengapa beliau menjadi hamba yang terpilih, menjadi hamba yang dicintai dan diridhoi oleh Allah? Ternyata beliau memiliki keunggulan, memiliki keistimewaan. Apa itu yang dimiliki oleh beliau Nabiullah Adam alaihi salatu wassalam? Beliau menyadari dan beliau mengakui ketika melakukan kesalahan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, beliau langsung memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Beliau mengakui, beliau menyadari bahwasanya Allah telah melarang kepada beliau untuk mendekat ke pohon khuldi. Wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minaz zalimin. Akan tetapi beliau bukan hanya mendekat, malah memanjat dan memetik buahnya. Akan tetapi ketika beliau menyadari kekeliruannya, beliau langsung meminta ampunan kepada Allah, mohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wahai Allah, kami telah zalim kepada diri kami. Kalau panjenengan wahai Allah tidak mengampuni kami, tentu kami akan menjadi orang-orang yang rugi di hadapan-Mu wahai Allah. Hadirin kaum muslimin, jamaah Idul Fitri rahimakumullah. Inilah yang dimiliki oleh Nabiullah Adam, keistimewaan, keunggulan. Ketika beliau melakukan kesalahan, melakukan kekeliruan, beliau sadar dan langsung beliau mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam momentum Idul Fitri kali ini, tentu kita harus mencontoh apa yang beliau lakukan. Ketika kita menyadari kekhilafan kita, ketika kita mengakui kekeliruan kita, maka hendaknya kita langsung memohon ampun. Kalau itu kekeliruan kepada Allah, kesalahan kepada Allah, maka memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Akan tetapi kalau kekeliruan dan kesalahan itu kepada sesama manusia, jangan sungkan-sungkan, laksanakan dan lakukan. Minta maaf kepada orang-orang yang kita zalimi, orang-orang yang kita salahi. Insya Allah dengan demikian kita akan menjadi hamba-hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua adalah dicontohkan oleh Allah dengan Nabiullah Nuh alaihi salatu wassalam. Apa keunggulan yang dimiliki oleh Nabi Nuh? Ternyata beliau adalah seorang yang sabar. Sabar di dalam berdakwah, mengajak umat beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin kaum muslimin dan kaum muslimat, jamaah Idul Fitri rahimakumullah.
Kita tahu bahwasanya separuh dari usia Nabi Nuh dipergunakan untuk dakwah, mengajak umatnya beriman kepada Allah. Dari 1750 tahun usia beliau, 950 tahun untuk berdakwah kepada Allah. Waktu yang cukup panjang, 950 tahun. Akan tetapi umat yang beriman kepada Allah pada saat itu hanya berjumlah 80 orang saja. Artinya apa? Beliau betul-betul sabar menghadapi umat yang sedemikian rupa. 950 tahun hanya 80 orang yang beriman kepada Allah. Nah, kesabaran yang dimiliki oleh Nabi Nuh inilah yang harus kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari saat ini. Kita sadar betul bahwasanya tidak ada manusia yang beriman kepada Allah yang tidak diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Semua umat, semua orang yang beriman kepada Allah pasti akan diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ujian yang kita terima berbagai macam hal, tidak sama antara satu dengan yang lain. Menghadapi ujian dan cobaan dari Allah inilah maka kita harus bersabar. Caranya bagaimana? Kembalikan bahwasanya ujian dan cobaan ini datangnya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika ini kita kembalikan kepada Allah, insya Allah hati kita akan menghadapinya dengan tulus, ikhlas, dan penuh dengan kesabaran. Ketika kita menghadapi ujian dan cobaan ini dengan sabar, insya Allah kita akan diangkat derajat kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai hamba-hamba yang dicintai dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga, Allah memberikan contoh kepada kita keluarga Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Beliau sendiri Nabi Ibrahim, istri beliau Siti Hajar, dan putra beliau Nabiullah Ismail alaihi salatu wassalam. Apa kelebihan dan keunggulan yang dimiliki oleh keluarga Nabi Ibrahim? Tidak ada lain, ketaatan dan kepatuhannya terhadap perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Seberapa berat pun perintah yang diberikan Allah kepada Nabi Ibrahim, beliau tidak akan pernah menolak, beliau tidak akan pernah berkhianat, beliau pasti melakukannya. Beliau amat sangat tunduk, taat, patuh terhadap apapun yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kepatuhan, ketaatan yang dicontohkan oleh Nabiullah Ibrahim beserta keluarganya inilah yang patut kita contoh. Dalam kehidupan kita sehari-hari ada perintah yang harus kita lakukan, ada larangan yang harus kita tinggalkan. Ketika kita mampu melaksanakan semua perintah-perintah Allah, ketika kita mampu meninggalkan semua larangan-larangan Allah, insya Allah di situ derajat kita akan diangkat oleh Allah, sebagaimana Allah mengangkat derajatnya Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam karena ketundukan beliau, kepatuhan beliau, ketaatan beliau terhadap melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang terakhir, Allah memberikan contoh kepada kita dengan ala Imran, keluarga Imran. Beliau Imran sendiri dan istri beliau Hannah. Apa kelebihan dan keunggulan yang dimiliki oleh keluarga Imran ini? Hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan kaum muslimat, jamaah Idul Fitri rahimakumullah. Imran ini ada ulama yang mengatakan
beliau salah satu dari nabi dari nabinya yang sekian diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dari beberapa nabi yang diturunkan oleh Allah. Akan tetapi ada juga ulama yang mengatakan beliau ini adalah seorang soleh, orang yang ahli ibadah, orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa kelebihan dan keunggulan yang dimiliki oleh Imran dan istri beliau, Hanna, ketika beliau menikah dengan Hanna? Tentu sebagaimana kita semua yang melaksanakan akad nikah ingin memiliki keturunan, ingin memiliki anak. Akan tetapi apa yang dialami oleh Imran dan istrinya? Bertahun-tahun beliau membina rumah tangga, berkeluarga. Akan tetapi Allah tidak kunjung memberikan beliau berdua keturunan, Imran dan istrinya ini. 10 tahun berlalu, 20 tahun berlalu, 30 tahun berlalu, beliau berdua belum kunjung diberi karunia keturunan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hingga usia beliau tua renta. Yang namanya usia tua renta itu sudah di atas 100 tahun. Tua renta usianya. Yang Imran juga usianya sudah tua renta. Hanna pun istri beliau juga tua renta. Akan tetapi beliau sabar menghadapi keinginan yang tidak kunjung dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau menginginkan keturunan yang mampu meneruskan perjuangannya. Tentu yang diinginkan adalah keturunan anak laki-laki. Nah, ketika di usia yang tua renta itulah Imran dan istri beliau Hanna, ternyata istri beliau Hanna ini hamil di usia yang sudah tua renta. Menurut akal pikiran manusia, menurut ilmu medis, sudah tidak bisa lagi membuahkan keturunan. Akan tetapi karena ini kehendak dari Allah Subhanahu wa taala, walaupun di usia yang tua renta beliau hamil mengandung anak. Dan alangkah bahagianya Imran ketika mengetahui istrinya hamil. Dan beliau mendambakan keturunan yang jabang bayi yang dikandung oleh istrinya adalah laki-laki, agar supaya mampu meneruskan perjuangannya. Akan tetapi ketika jabang bayi ini lahir, alangkah terkejutnya Imran karena bayi ini lahir berjenis kelamin perempuan. Tidak sesuai dengan keinginan yang dia harapkan. Dia mendambakan keturunan laki-laki, akan tetapi yang lahir perempuan. Bagaimana sikap beliau menghadapi hal ini? Beliau ridho, beliau ikhlas menerima apa yang diberikan Allah kepada beliau. Karena ini adalah ketentuan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Keikhlasan dan keridhaan beliau Imran dan istrinya terhadap ketentuan Allah inilah yang membawa beliau berdua menjadi orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, hamba-hamba yang mendapatkan derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita pun juga harus sadar bahwasanya tidak semua keinginan yang ada dalam hati kita bersamaan dengan takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika keinginan yang ada dalam hati kita berbeda dengan takdir Allah, disitulah kita dituntut untuk ridho, ikhlas terhadap ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika kita ikhlas dan ridho terhadap ketentuan Allah, insya Allah
disinilah Allah akan mengangkat derajat kita menjadi hamba-hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan khutbah yang singkat ini membawa manfaat untuk kita sekalian. Amin. Allahumma amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. الحمد لله الذي جعل الأعياد بالأفراح والسرور وضاعف للمتقين جزيل الأجور. فسبحان من حرم صومه وأوجب فطره وحذر فيه من الغرور. أحمده سبحانه وتعالى وهو حق محمود وأجل مشكور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يشرح الله لنا بها الصدور. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي أقام منار الإسلام بعد الدثور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وصلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم البعث والنشور. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم اكفنا شر الظالمين واكفنا شر الحاسدين واكفنا شر من يؤذينا وأهلك من أرادنا بالسوء يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الله أكبر عباد الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فلذكر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.